Pernah gak kamu sekamar sama orang yang ngoroknya kayak mesin traktor? Ganggu banget kan? Tahu nggak, suara ngorok itu bisa mencapai 80 desibel. Itu lebih berisik daripada suara jalan raya yang cuma 70 desibel loh. Kenapa bisa bunyi? Karena saat tidur, otot leher kita rileks dan saluran napas menyempit. Jadi, udara yang lewat bikin getaran deh. Tapi, hati-hati. Kalau ngoroknya sering berhenti napas tiba-tiba, itu namanya sleep apnea. Bahaya loh, bisa memicu stroke. Faktanya, 40% laki-laki dan 25% perempuan itu mendengkur. Jadi, cowok memang juaranya ngorok nih. Sekarang, coba share ke teman atau keluargamu yang kalau tidur suaranya kayak konser rock.